Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Universitas Islam 45 Bekasi akan mempresentasikan prinsip atau cara kerja mesin bensin 4 tak. Bahkan nama saya Dwi Purwanto dan rekan saya Sigidar Tato. Prinsip kerja motor 4 tak dibagi menjadi 4 step. Di antaranya itu sebagai berikut. Pertama, langkah hisap atau intake, langkah kompresi atau compression, langkah pembakaran atau combustion, langkah pembuangan exhaust. Langkah hisap atau intake, langkah ini yaitu bertujuan untuk memasukkan kaput udara bahan bakar ke dalam silinder mesin motor, di mana seperti yang kita ketahui bahwa tenaga mesin diproduksi tergantung dari seberapa banyak jumlah bahan bakar yang terbakar selama proses pembakaran. Untuk prosesnya